Lau, tabörögö khöda sa'ae kebaktia, si mane si tolo ita, tarongo mege walaupun dua wawa hafi töra lö abu, ba hiza lö tolo ita So'aya, lö hadia ia khöda. Tafuli tawalö kebaktia da'a ia da'a, si mane si tolo ita. Talau manunö, Kurasaka Kasih-Mu Tuhan. Kasih-Mu Tuhan, kurasakan kuasa-Mu Tuhan, kurasakan kasih kuasa Roh Kudus, kurasakan kehadiran-Mu. Curahkan, curahkan, lamusi kita mafe. Kuasa-Mu, Tuhan, mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan, mujizat terjadi sekarang ini. Kurasakan, kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Kurasakan kuasa-Mu, Tuhan. Kurasakan kasih kuasa Roh Kudus. Kurasakan kehadiran-Mu. Curahkanlah, curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi sekarang ini. Kurasakan, mafata tangada. Kasih-Mu, Tuhan. Kurasakan kuasa-Mu, Tuhan. Kurasakan kasih kuasa Roh Kudus. Kurasakan kehadiran-Mu. Curahkan, curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi sekarang ini. Haleluya. Haleluya, Yesu, haleluya. Ma'andrö sibai saohagölö wa'omasiu khöma So'aya. I'otarai mege zi hulö wongi mege ba lö si faretaugö khöma. Oi ötolo ndra'ugö zamösana. Irege ba zi mane falaŵa luo So'aya wowoloi ndra'aga ba nomo-Mö iada'e. Faduhu dödöma So'aya wa lindremö ndra'aga. Buala fa'atö dödöu khöma da'ö So'aya ma'afu. Tebai masulöni ba wa'aurima. Tebai masulöni ba wa'abölöma ba wanöröma ulidanö andre So'aya. Buala fa'atö dödöu khöma da'ö. Ya'e mbotoma, falulu sumange, fangandrö, fanunö, ma'ohe tanö fönau ba zi mane falaŵa luo So'aya. Haleluya, Yesu, haleluya. Ya'e ndra'aga ba zi ma'ökhö andre So'aya. Omasi ndra'aga. Mafondrondrongo daroma limö, ya'aga gotaluama. Ambö fa'abölöma, ambö fa'atuatuama na lö ya'ugö khöma So'aya. Da ma'andrö Geheha Ni'amoni'ö. U'uni ndra'aga ba lakhömimö, olini ndra'aga Eheha Ni'amoni'ö. Omasi ndra'aga mafondrondrongo daroma limö ba da'e So'aya. Ba hiza So'aya Yesu Keriso, ba we'asoma fönau, ba wamondrongoma taroma limö ba zi lö ara tö dania So'aya Yesu Keriso. Ba na so bedöna manandraigö ndra'aga, fa'abölö zatanu, fa'abölö gafökha, eheha si ra'iö, sedöna mamawokhaisi tödöma, ba we'asoma fönau, e So'aya. Ma'osara'ö dödöma ba zi Yesu ma'andrö, ofanö Satana, ofanö afökha, eta'ö ba wa'aurima, eta'ö ba nahia andre ne. Ya somuso tödö ndra'aga, ya so'ao tödö, me barö Geheha ni'amoni'ö so ndra'aga ba zi ma'ökhö andre ne, ba barö lakhömi-Nia. Mendrua manö So'aya Yesu Keriso, zama'ema taroma limö ba zi ma'ökhö andre khöma, onono wa'abölö ba fa'atuatua soroi Geheha ni'amoni'ö, ena'ö muzaewe daroma limö khöma ya'aga niha si no banuau, ena'ö te'ehaogö wa'aurima andre ne, ena'ö te'a'azökhi wa'aurima ya'aga si sambua, irege terima kasih andre So'aya. Da matou'ö ba danga da'e So'aya, ya'ugö nawöma, ba ya'ugö zi fao khöma. Ha ya'ugö gubalo, ba u'uni ndra'aga ba Geheha ni'amoni'ö. Khögu mange ba lakhömi götö-götö wa'ara. Saohagölöu Ama, haleluya, saohagölöu. Yaduhu. Lada tafadawa dinöda ha sa ba boto genoni. Genoni Yesu, ha sa ba boto zamati-Nia börö wa'abölö. Daroma li-Nia. Tasuno Yesu, haleluya. Da tafuli ta'ebua döi Zo'aya. Tasuno Yesu So'aya, Alafa Ia ba Omega. Da tafuli tafazaŵa dödöda, tafazui sebua sabölö Lowalangida. Tasuno Yesu, haleluya. Yesu lö manö fari khögu. Haleluya. Ya da'e sa'ae, na ta'alö zinunöda zambua, ba na so zi tobali samaduhu'ö, tola möi ia föna dania ba zinunöda bene. Hadia zano'alua somuso dödö, abula dödö, hingga ta'ohe ba wangandrö dania na so zamaduhu'ö. Da talau manunö, böi angiwa he tödögu. Tola usalahini manö ba da'a yaŵa selaku si tobali samadua ena'ö mege ba me lö si möi ba. Samösa göi ndra'odo ena'ö fangaröngarö dödö ba zi dua waŵa andre wa'ara gara-gara wa'abu dödö si göna khöra morosa ba ta'andrö saohagölö lö sofeta ba Danö Niha. Tapi fangelamada ba Danö Niha no fondrege wa'ata'u ita. Samösa ndra'odo umane, "He So'aya, alai na ahowi niha ba gulidanö, ba hewisa faduhu dödöda ta'ohe tanö föna Zo'aya, si mimba-mimba tödö ita, ba no itolo ita So'aya, selama dua waŵa ifuli orahu ita ba zi ma'ökhö andre zui börö wa'ata'uda." Jadi fa'ata'uda no itolo So'aya, lö si tekiko ita. Tasuno Yesu, haleluya. Tobali fanohugö lala halöŵöda nasa, ba tata'uwu'ö koletöda, bantua gereza khöda, talau manunö So Zo'aya. Haleluya. Tafuli tatawa-tawa dapatö dinunöda Omogu no so sa ba zorugo. Haleluya. Sindruhunia ena'ö sekola wanunö khöda ena'ö ba no masara dödö mege wa lö hadöi numalö börö sebökha. Iada'a na sa'ae, tafondrondrongo sa'ae daroma li Lowalangi, khö genoni, ba da takaoni ia fomasinunö, Kasih dari Surga. Kasih dari surga memenuhi tempat ini. Kasih dari Bapa surgawi. Kasih dari Yesus mengalir di hatiku, meluap damai hidupku. Ngalir kasih dari tempat ini. Masih dari harta Allah Bapa. Kata musik dong. Mengalir, mengalir, mengalir dan mengalir, mengalir memenuhi hidupku. Mengalir kasih dari tempat tinggi. Mengalir kasih dari tempat tinggi. Mengalir, mengalir kasih dari takhta Allah Bapa. Mengalir, mengalir, mengalir dan mengalir, mengalir memenuhi hidupku. Haleluya, Yesus. Haleluya. Benar, Tuhan. Kami percaya kasih Tuhan mengalir, mangili ba nahia andre. Ba khöma ya'aga sidang jemaat-Mu, zafazö mösana ya'aga, Engkau masih memberi kesempatan, So'aya. Irege zafazö mösana ya'aga bisa berkumpul kembali, beribadah, melayani ba khö-Mö. Ba zi mane fa'alaŵa luo andre mato'ö wa'aurima ba dangau, So'aya. Aine mafondrondrongo daroma li-Mö, hede khöma, öfahaö ndra'aga zafazö mösana ya'aga. Öbokai dödöma, fangerangerama. Irege tola marongo daroma li-Mö dengan baik dan benar. Tola matema'ö ia, So'aya, bisa mengerti, yakin, percaya. Irege tola mafalua ba wa'aurima zafazö mösana ya'aga. Zawu'imö zama'ema taroma li-Mö hanya alat. Hanya ufakakeu, So'aya, fake bawa genoni-Mö andre, ba wama'ema taroma li-Mö. Irege sindruhu-ndruhu apapun keadaan kami, hadia kebutuhanma ya'aga sidang jemaat, dinyatakan, dibukakan lewat kebenaran firman-Mu. Haleluya, haleluya. Fefu wa'abölö zogömi-gömi, So'aya. Juga ya'aga selama beribadah melayani. Lewat roh jahat, roh najis, roh ngantuk, keras hati. Lewat roh fa'abe'e dödö, roh ribut dan apapun gangguan, So'aya. Selama pemberitaan firman-Mu, kami usir, kami tolak dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa. Tuhan tolong, Tuhan berkemurahan bagi kami. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, haleluya. Gereja-gereja tanö bö'ö, persekutuan danö bö'ö zi fagölö-gölö ibadah ba zi ma'ökhö andre, tolo, osamba'ö ndra'aga barö wamaha'ö satulö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso, matema'ö daroma li-Mö. Haleluya. Ya, duhu. Silakan duduk. Saya ucapkan selamat pagi, kasih karunia, damai sejahtera dalam kasih sayang Tuhan Yesus Kristus dilimpahkan di tengah-tengah kita. Ya falukha wa'omasi, fa'ohahau dödö si otarai Zo'aya Yesu Keriso, ya me talifusö. Saat ini kita bisa beribadah kembali, itu kemurahan Tuhan, kemurahan Tuhan ba wa'aurida, walaupun mungkin sekitar kurang lebih 2 bulan ya, kurang lebih 2 bulan, ibadah kita di rumah masing-masing. Mungkin lewat telepon, ada yang lewat live juga. Tapi bukan dalam arti karena ada ya goncangan penyakit kita tidak ibadah, bukan ibadah, tapi di rumah masing-masing. Ya, karena sampai tanggal 29, sampai tanggal 29 itu ada surat dari pemerintah kita bisa diizinkan ibadah dengan catatan tetap mengikuti protokol kesehatan. Makanya tadi kami bawa ember untuk cuci tangan. Jadi belajar. Kalau di kota, gereja diawasi sama polisi untuk ibadah, diawasi, jarak juga dibatasi, apa, dijaga jaraknya ada. Ya, dan juga pakai masker. Jadi kita di sini, ya sebisa mungkin lah, sebisa mungkin kita usahakan ya. Mungkin nggak ada corona, tapi belajar untuk taat juga, taat dengar-dengaran. Karena pemerintah juga itu dari Tuhan. Ya, pemerintah juga dari Tuhan. Baik, kita kembali, masih tetap dalam firman penggembalaan, daroma li penggembalaan khöda tentang tabernakel, tentang tabernakel. Keluaran 25 ayat 1 dan 2. 2 Moze 25 ayat 1 ofeta 2. Humede Yehowa khö Moze imane, "Wa'ö ba ndraono Gizera'eli, ena'ö labe'e wobotölö khögu, midozigö zi no aohagölö wanga'e." Jadi tabernakel, tabernakel mose ba ma'ele'ö, kita sudah sampai pada pelajaran tentang pelita emas. Maaf, meja roti, tentang meja rotinya. Meja roti sajian, meja roti ini faigi-faigi. Kalau mungkin agak besar gambarnya begini, meja roti. Ya, meja roti sajian. Meja roti terdiri atas dua bagian. So meja, ada meja, dan ada roti. So meja dan so roti. Meja sudah kita pelajari. Sekarang bagian yang kedua, roti. Tentang roti da'a, da'a nipelajarida. Keluaran Imamat 24, 3 Moze 24. 3 Moze, ini tentang roti. Jadi banyak alat oya gama-gama bakha ba nose wama'ele'ö, salah satunya meja roti. Labagi dua, ada meja dan ada roti. Kita belajar tentang roti. Imamat 24, 3 Moze 24, ayat 5 ofeta 9. 5 ofeta 9. 5 sampai 9. Imane? Roti sajian. Engkau harus mengambil tepung yang terbaik dan membakar 12 roti bundar daripadanya. Setiap roti bundar harus dibuat dari 2/10 efa. Ayat 5 saja kita baca. Imane, öhalö hamo si sökhi, jadi roti da'a moroi ba hamo. Lahalö hamo si sökhi, ba öbali'ö kue 12 nga'örö, dombua ni'ofulu sagörö kue. Jadi 12 buah. 12 nga'örö, kalau di gambarnya lebih jelas itu, sabua baho, sabua nahia, satu susun, önö nga'örö, lafalete. Demikian sampai ke enam. Ini roti jadi 12 fefu, önö, inönö, önö, itulah 12. 12 ketul roti. Ada 12 ketul roti. Kita belajar angka 12. Angka 12. Pengertian angka 12. Pengertian angka 12 tentang roti. Hadia geluahania numero 12 andre. Nomor satu, dalam Perjanjian Lama. Nomor satu, ba zura ba gamabu'ula li si föföna. Ba gamabu'ula li si föföna. Pertama, ba zura 2 Moze, Keluaran 15. Da'a geluahania angka 12 andre. Tapelajari sambua-sambua awena tahalö kesimpulan dania. Ba gamabu'ula li si föföna, angka 12 andre, yang pertama, tadi nomor satu, nomor satu labagi. Bagian A. Keluaran 15, 2 Moze 15, ayat 27. Ini bagian A. 15, ayat yang ke-27. Ayat yang ke-27. Keluaran 15, Keluaran 15 ayat yang ke-27. Imane? Sesudah itu, sampailah mereka di Elim. Ofeta ira ba Elim, ba Gelima, ofeta ira ba Gelima iraono Gizera'eli. Aheta ira moroi ba danö Miserai, ofeta ira ba Gelima, Elim. Di sana ada 12 mata air. Ada 12 mata air dan 70 pohon korma. 12 lasöndra ba da'ö ubu nidanö, ada mata air. Jadi ada 12 mata air. Ini awal perjalanan bangsa Israel. Dan 70 pohon korma, 70 nga'eu döla nohi. Lalu berkemahlah mereka di sana di tepi air itu. Kita belajar angka 12, angka 12. Yang pertama, bagian A, 12 mata air. 12 gubu nidanö. Ini awal perjalanan bangsa Israel. Awal wofanö ndraono Gizera'eli. Böröta wofanöra, falukha ira 12 gubu nidanö. Itu awalnya. 12 gubu nidanö. Ketika berangkat, numalö ba Kana'ana, 12 gubu nidanö. B, Yosua, faza 4. Ba gafuriata, afuriata wofanöra göi, arakha gö larugi danö Kana'ana, falukha göi ira angka 12. Di dalam Yosua faza 4, mereka ketemu dengan angka 12, ada angka 12. Ba böröta wofanöra, awal mereka berangkat, 12 kubu nidanö. Di akhir perjalanan menuju Kanaan, ada juga 12 batu, 12 gara. 12 batu. Yosua 4 ayat 3, ofeta 4. Yosua 4 ayat 3 sampai 4. Imane? Dan perintahkanlah kepada mereka, demikian, angkatlah 12 batu dari sini. Imane Yosua ba ndraono Gizera'eli. Imane Lowalangi khö Yosua, wa'ö khö ndraono Gizera'eli, akha lafazaŵa 12 gara. Jadi, la'ötö Yoridano da'a. Wa'ö khöra lafazaŵa gara dari tengah-tengah sungai Yordan ini, moroi ba dalu nidanö Yoridano andre. Dari tempat berjejak kaki para imam itu, bawalah semuanya itu ke seberang dan letakkan di tempat kamu akan bermalam nanti malam. Halö. Moroi ba dalu nidanö Yoridano da'ö halö 12 gara. Börö la'ötö Yoridano, ofeta ba Kanaan. 12 gara. Lalu Yosua memanggil ke-12 orang yang ditetapkannya dari orang Israel, seorang dari tiap suku. Ikaoni göi 12 niha. Sambua mado, halö sambua gara, halö sambua utusan. Samösa utusan, moroi ba mado Zimeoni, samösa utusan ba da'ö kepala sukunia. Da'ö jangai kara sambua. Moroi ba mado Zebuloni, moroi ba mado Danu dan Naftali, Aser, dan seterusnya, sampai sambua mado sambua gara, 12. Jadi, ini kegerakan, ada kegerakan dalam Perjanjian Lama. Ba gamabu'ula li si föföna. Böröta wofanö ndraono Gizera'eli, 12 gubu nidanö. Akhir wofanöra, 12 gara. Itu ada kegerakan, ada angka 12. Kedua, dalam Perjanjian Baru, ba gamabu'ula li si bohou. Ba gamabu'ula li si föföna mege, bergerak, mofanö ndraono Gizera'eli, so angka 12. Afuriata göi, so angka 12. Nah, ba Perjanjian Baru, ba gamabu'ula li si bohou, ada juga angka 12. Pertama, bagian A, Mareko 3. Markus 3 ayat 13. Ini bagian A dalam Perjanjian Baru. 12 murid, 12 zinenge. Matius, Mateo, maaf, Mareko 3. Mareko faza 3, Markus pasal 3. Ini 12 murid. 12 nifahaö. Ayat yang ke-13, 14. 13, 14. Imane. Kemudian naiklah Yesus ke atas bukit, möi Yesu ba hili. Ia memanggil orang-orang yang dikehendakinya. Ikaoni niha somasi Ia, dan mereka pun datang kepadanya. Möi ira, ikaoni 12 nifahaö dania. Ia menetapkan 12 orang untuk menyertai Dia. Iaono göi 12 niha zi fao awönia. Dan untuk diutusnya memberitakan Injil. Ba wama'ema taroma li. Ifili 12. 12 orang murid untuk memberitakan firman. Ini bagian A. 12 nifahaö ba wama'ema taroma li Lowalangi. Ada jabatan pelayanan. Ada jabatan pelayanan. B, fama'ele'ö 12. Ini dari awal. Lamane istilahnya ndra sinenge si 12 andre rasul hujan awal. Istilahnya lamane alua deu si föföna. Alua deu si föföna. Hujan awal, hujan awal. Ada kegerakan hujan awal, deu si föföna. Itu. Nah, ada hujan akhir. Ba zafuria dulu, 12 dan nifahaö, 12 rasul. Sekarang, di zaman akhir, ada kegerakan. Dulu ba ginötö adu wa Geheha Ni'amoni'ö, maka da'e itörö tödöda wa adu wa Geheha Ni'amoni'ö. Betul ya? Aduh, wa Gehania moni'ö. Dulu terjadi, aduh, wa Gehania moni'ö. Awal börötania da'ö. Ba ginötö ndra zinenge, itu awal pertama sibai, aduh, wa Gehania moni'ö. Pertama sih. Di akhir zaman, aduh, wa Gehania moni'ö melimpah-limpah. Ini rasul-rasul hujan akhir. Jadi awal foma akhir, foma nyambung. Angka 12. Haleluya. Nah, Roh Kudus, Eheha Ni'amoni'ö, itu gambaran daripada bintang. Kalau masih ingat ita pelajaran si lalö, pelita emas, fatua ana'a zi fitu talinga, ini berbicara tentang Roh Kudus, Eheha Ni'amoni'ö. Meja roti berbicara soal taroma li, firman. Naha wanunu kumoyo berbicara soal fangadu-fangadu, fa'omasi. Ada Roh Kudus, so Geheha Ni'amoni'ö, ini gambaran dari bintang. Da'a haga ndröfi, da'a haga bawa, da'a haga luo. Semoga masih ingat. Ya, masih awal-awal ya. Haga ndröfi, haga bawa, haga luo. Masih ingat ya? 12 bintang. Secara singkat aja. Ini saya tak boleh ulangi ke depannya. Ya. Cahaya bintang, Wahyu 12. Fama'ele'ö 12. Fama'ele'ö 12. Ayat 1. Fama'ele'ö 12 ngawua zi 1. Imane, maka tampaklah suatu tanda besar di langit, oroma dada sebua ba zorugo, seorang perempuan berselubungkan matahari. Samösa ndra alawe sonukha luo, dengan bulan di bawah kakinya, bawa ba narö gahenia, dan sebuah mahkota dari 12 bintang di atas kepalanya. 12 ndröfi ba lahögö. Angka 12, Roh Kudus, puncak Geheha Ni'amoni'ö. Ini jadi awalnya ada kegerakan. Kesimpulan, au gabung. Kesimpulan, au gabung. Amabu'ula li si föföna, amabu'ula li si bohou. Amabu'ula li si föföna mege, böröta afuriata wofanö ndraono Gizera'eli, so numero 12, angka 12. Ada kegerakan. Bergerak. Ba ginötö bergerak, mofanö maju. Ada kegerakan, itu yang pertama. Amabu'ula li si föföna ada kegerakan. Maju. Nah, maju. Lö hadia sa'ae la'agö-agö manö danö Miserai. Maju. Amabu'ula li si bohou, 12 ndra nifaha'ö. 12 nifaha'ö rasul sama'ema turia, somuso dödö. Sama'ema taroma li Lowalangi. Ada pengajaran. So wamaha'ö ba da'ö. Me iŵa'ö dania khö ndra nifaha'önia, me manahae ia, mi'ae muturiaigö duria somuso dödö, mibayagö idanö niha. Betul? Mibali'ö soi, mibali'ö, ya, banuagu fefu soi. Kemudian baptislah mereka. Kemudian ajarlah mereka öfa ha'ö. Ira sinenge zolohe dödö. Pengajaran. Famaha'ö. Jadi ada kegerakan, ada pengajaran. So wamaha'ö. So kegerakan, so daroma li. Itu, amabu'ula li si föföna, amabu'ula li si bohou. Ada kegerakan maju, maju sesuai dengan taroma li. Itu. Jadi kalau digabung, na lagabung angka 12, angka 12, 12 roti, roti zi 12 mege ya. Angka 12 artinya famaha'ö pengajaran yang benar sanggup igerakkö ita, sanggup i'ohe ita numalö ba Yeruzalema si bohou, ba danö Kanaan. Pengajaran yang benar. Tapi na famaha'önia tidak benar, tenga ba danö Kanaan. Awalnia angka 12, afuriatania göi angka 12. Haleluya. Böi önönö, önönö 13, na oya. Böi. Angka 12. Pengajaran yang benar karena meja roti, meja roti berbicara soal famaha'ö da. Tentang firman, taroma li. Famaha'ö si benar, taroma li si benar, bisa i'ohe ita masuk dalam kerajaan surga. Jadi jangan takut. Makanya sangat bersyukur ita tatema pemahaman yang jelas. Tenga lamane, mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Na lau khöda möi ba zorugo kira-kira. Mudah-mudahan. Jangan mudah-mudahan. Pasti. Na so wamaha'ö, na so roti, ezo labe roti andre, yaŵa ba meja. Selama siaran langsung ita, selama live, so beberapa naha roti andre labe. Si pertama labe'e bakha ba dödö, oke, 100. Kedua, labe'e ba? Labe'e ba? Ayo. Pertama labe'e bakha ba dödö, meja dödö itu yang pertama. Kedua labe'e ba? Ayo. Ya, magang ango, mangera-ngera. Ingat? Ingat? Ingat wala? Ha, labe'e magang ango. Ada ketölu, ezo labe nasa? Ba? Ezo, ba? Ba danga. Ada keöfa labe'e ba? Ha. Hai olifu. Arörö ibade ilo mörö-mörö koi. Itu nyambung fakhai manö ya, roti ba dete meja labe'e. Labe ba dödö, labe ba wangera-ngera, labe ba danga, labe ba bawa. So dania angkanya ba da'ö, hauga numero niha samati? 777. Na tola mengerti da'ö? Ha, 777. Na alö sabua tobali önö. Önö, önö, önö. Anti Keriso. Ha, ada bi alusi ibadah. Masuk uji önö dania. Ya, tidak kita ulang lagi. Nah, itu diletakkan. Na pengajarannya benar, famaha'önia benar, bisa i'ohe ita masuk Kanaan. Haleluya. Nah, itu. Semoga bisa mengerti. Loh, hana hadia buktinia? Hadia manö khai-khainia angka 12, i'ohe ita masuk ba Kana'ana? Iraono Gizera'eli me luo da'ö, khöra da'ö. Ira sinenge da'ö, khöra da'ö. Khöda iada'a hewisa? Iada'a 12 roti. Roti itu berbicara firman famaha'ö. Hadia sindruhu famaha'ö andre roti andre i'ohe ita ba Yeruzalema? Tafaigi. Böröta wofanöda kita ibadah. Ta'awali ibadah dengan ajaran yang benar. Ibadah ita, möi ita ba gereja, wamondrongo famaha'ö satu-satu, si benar. Kita cek, akhir göi dania, so göi angka 12. Yeruzalema si bohou talifusö, hauga nomeronia? Hadia zoya nomero tesöndra khönia? Halo la'ila. Tapi mau masuk ba zorugo, lö i'ila hewisa. Ah, ayo, ini Tuhan bukakan. Yeruzalema si bohou, so khönia angka 12. Jadi jelas. Haleluya. 12 pamagöli. 12 dane-danenia. 12 mutiara, 12 malaikat, 12 zinenge. Ba Yeruzalema si bohou. Kita lihat. Nah, suci ragu-ragu. Jadi na meleset Yeruzalema si bohou angkania 12, khöu 11, lö cocok talifusö. Lö cocok. Ahole dania ma'ifu. Ahole. Ah, lapa wa'o masa ha 1 senti ya ina. Hewisa na bapak tukang da kira-kira. Na ihaogö nomo mena no ahole ma'ifu. Nah, pasti ni marere. Biasanya la ada putih labana ya. Nah, faigi wa alö wa dulu pas. Ada cocok. Na miring ma'ifu, asabua beda ma'ifu. Makanya pertahankan famaha'ö andre nigogoheda talifusö. Yang murni, yang benar-benar. Na no fabö'ö sa'ae, ya jangan diikuti. Lanönö la'alösi, jangan. Di Yerusalem angka 12 di dalam Wahyu. Kita cek atu. Nah, kita cek. Andrö na lasofu hewisa banua zorugo, banua zorugo afönu numero 12. Angka 12. Nah, jadi fofanöda göi. Iraono Gizera'eli böröta wofanöra, falukha ira 12 gubu nidanö. La'awai si wofanöra, la'ötö Yoridano, 12 gara, lataru'ö sebagai tugu peringatan. Ira sinenge 12 göi, latema Geheha Ni'amoni'ö. Di akhir zaman jemaat, afönu dengan Eheha Ni'amoni'ö, Roh Kudus, tobali bintang. Ibadah ita mulai dari ada angka 12 ada pengajaran. So ba maha. Sampai di Yerusalem baru. Ba zura Wama'ele'ö dula sara. Bahasa daerah saya baca biar lebih jelas. Wahyu 21. Fama'ele'ö dula sara, na i'otarai ayati si 9, itu judulnya Yerusalem Baru. Yerusalem si bohou. Fama'ele'ö dula sara, ayat kita baca mulai ayat yang ke-12, ayat 12. Ayat 12. Imane, so göli kara, ebua ba alawa. 12 bawa göli. Pintu gerbangnya 12. Ba Yerusalem ada angka 12. 12 bawa göli, ba dete bawa göli, 12 malaika. 12 malaikat. Ba töi nisura ba dete, töi mado ndraono Gizera'eli andrö si 12. 12 mado ndraono Gizera'eli. Moroi ba gatumbukha, ba tölu bawa göli, moroi yeu, tölu bawa göli, moroi raya, tölu bawa göli, moroi ba gaekhula, tölu bawa göli. 14. Toyo, ba toyo göli kara, öli banua andrö, ba no 12. Dasarnya juga 12. Ba ba detenia, 12 döi, töi zinenge nono biri-biri andrö si 12. Nama rasul. Döi zinenge 12. Ba khö zi hede khögu andrö, ba so helo ana'a. Ba wanu'a banua andrö, fabaya bawa gölinia, ba ölinia kara andrö. Öfa sagi, kota-kota. Yerusalem andrö öfa sagi. Naha banua andrö, faoma ira wa'anaunia wa'ebolo. Fagölö wa'anau, fagölö wa'ebolo. Ba isu'a banua helo no mege. Ba otu ngaluo fofanö. Otu ngaluo fofanö, faoma ira wa'anaunia, wa'ebolonia, ba fa'alawania. Ba isu'a gölinia kara no mege 144 hela. 144 hela. Fanu'a ba niha, ya'ia wanu'a malaika itu kalau dibagi, ada lagi dapat angka 12. Otu. 144, itu inti mempelai. Tapi yang penting kena dipelajari dengan angka 12. Jadi kalau mau masuk surga, harus pertahankan pengajaran. Ini jalur talifusö. Na no beda sa'ae no, beda, jangan diterima. Haleluya. Nah, makanya pengajaran ini kita terima. Ada dua kegerakan dalam firman. Ada dua kegerakan dalam firman. So dua kegerakan ba daroma li andrö. Kita perhatikan jemaat, hadia ya'ita jemaat ba da'a no bergerak atau jalan di tempat. Fagölö-gölö irege dödö sofanö-fanö, na maju talifusö, mofanö ia to'e seföna. Haleluya. Tapi na jalan di tempat, mofanö-fanö iwa'ö. Tapi no ia kemana dah? Ibadah, iŵa'ö dania ukhama zorugo padahal lö irugi. Ba da'ö manö lö maju-maju wa'aurinia. Apakah wa'aurigu kita jemaat maju atau tidak? Satau ita mundur wöi, tenga maju. Tenga bergerak maju. Bergerak maju, itu yang benar. Haleluya. Ya, böi mundur, jalan di tempat apalagi. Irege dödö. Apalagi mundur. Ada dua kegerakan. Dua kegerakan firman. Ada dua kegerakan firman. Nomor satu, kegerakan Roh Kudus hujan awal. Kegerakan Roh Kudus hujan awal. Kegerakan alua deu si föföna. Ini berbicara tentang kegerakan dalam firman penginjilan. Ba zura Mateo dua 8. Kegerakan dalam firman penginjilan. Susu. Ada penginjilan. Turia somuso dödö. Susu. Bergerak. Kita lihat dalam jemaat ada sudah bergerak. So, no alua deu si föföna dalam jemaat atau bagaimana? Kegerakan dalam firman penginjilan atau susu di dalam Matius 28, Matai'o 28, ngawua zi 19, ayat 19. Imane, mi'ae'e, mibali'ö nifaha'ö fefu soi, wamayagö idanö ya'ira. Beritakan Injil. Beritakan Injil. Baptis mereka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Ini firman penginjilan. Daroma li turia somuso dödö andre, ifatunö wa'atohare Yesus si föföna. Da'ö ya turia somuso dödö. Memberitakan kedatangan Yesus pertama. Ifatunö wa'atohare Yesus si oföna. Tohare Yesus si oföna. Tohare Yesus si oföna, tumbu ba kandra, mate ia, ba wangöhöli horö nösi gulidanö. Nah, itu yang pertama. Susu. Nah, prosesnya hawisa. Ba da'a oroma dania wa'aurigu, wa'aurida bergerak malö'ö. Prosesnya, ba zura Halöŵö Zinenge, Halöŵö Zinenge, Kisah Rasul, pasal 2 ayat 37. Halöŵö Zinenge 2:37. Da'a proses. Da'a tanda-tandania na no bergerak. Tapi masih susu penginjilan. Masih susu penginjilan. Ayat 37. Ketika mereka mendengar hal itu, hati mereka terharu. Me larongo huo-huo Wetero andre, ira nifahaö mege ya. Fa'ema duria somuso dödö. Me larongo huo-huo Wetero, manga ia bakha ba dödöra. Me larongo wamaha'ö, manga ia bakha ba dödöra. Lalu mereka bertanya kepada Petrus dan rasul yang lain. Manofu ira, "Apa yang kami perbuat, saudara?" Hadia nifaluama na. No larongo, manga ia bakha ba dödöra. Manofu ira hadia nifaluama. Imane Wetero, "Bertobatlah dan hendaklah kamu masing-masing memberi dirimu dibaptis dalam nama Yesus Kristus untuk pengampunan dosamu." Falalini gera'era, ba be'e nibayagö idanö ami. Maka kamu akan menerima karunia Roh Kudus. Ötema Geheha Ni'amoni'ö. Prosesnya, pertama, iman. So wamati. Pintu gerbang ba wagölö. Ba da'a alua deu si föföna talifusö ba golayama di halaman. Di sini ada firman penginjilan. Susu. Duria somuso dödö. Prosesnya ada iman. So wamati. Manga ia bakha ba dödöra. Niha na irongo daroma li, möi bakha ba dödönia. Na me garagö irongo-rongo manö daroma li lö möi-möi bakha ba dödönia, berarti lö si maju nasa. Haleluya. Lö maju nasa da'ö. Masih ba da'ö manö. Mandek. Lö hadia maju. Ha, me no so wamati, no irongo daroma li. Aefa da'ö iŵa'ö Wetero mege, mifalalini. So wamalalini era'era. Toese maju. Maju ya miföna. Na so wamaha'ö, ada ajaran iman, me no irongo daroma li, ifalalini. Nah, berubah. Bagaimana? No maju malö'ö? Noa? Nah, bertobat, so pertobatan nih. So pamalalini sa'ae. Tenga si mane ita ba me bongi no. Haleluya. Berubah. Ifalalini. Berarti na lö mufalalini niha, na ifalali-lali, berarti tenga si maju, ifasu-fasui manö. Ifuta-futa manö ia. Na ba da'a so ia, ifuta ia. Ifuli ia zui ba da'ö zui. Ifuta zui. Ofeta ia ba da'ö zui. Ifuta ia zui. Ifuli ia ba da'ö zui. Tenga maju miföna. Sakilo ifuta-futa manö ia, tapi lö tebulö ia ba zi toya ia. Na sakilo andrö lö maju miföna, sakilo miföna itörö. Haleluya. Ah, maju. Da'a fagölö-gölö sakilo mofanö, tapi si samösa ifuta-futa manö ia. Si samösa göi jalan di tempat manö ia. Si samösa göi maju miföna. Nah, ini ba da'ö oroma na no maju na lö'ö. So wamalali. Ah, sofu ba dödömö zamösana, termasuk ya'odo. No maju ma lö'ö. Dari masing-masing. Dan ia tamane maju jemaat, masing-masing gembalanya no berubah lö'ö. Pelayan-pelayan no berubah lö'ö. Oh, dan ia tawa'ö, ai no mega ibadah, masuk ba zorugo ndra'aga andre sa'ae. Padahal lö maju. Ita miföna dan negana ana talifusö angka 12. Na lö maju ndra'ugö ba da'ö-da'ö manö. Tetap yo sawuyu Fara'o. So halö-halö manö sa. Ihoga-hoga manö batu bata. Tapi khö Fara'o. Haleluya. Sangotomosi omo khö Fara'o. Tenga sangotomosi boto Keriso. Tenga khö Yesu mohalöŵö ia, khö Fara'o. Mohalö-halöŵö sa erege-rege manö dödönia ina i. Erege manö dödöda. Ba nere uli danö andre. Tapi khö Fara'o. Lö i'ila-ila Fara'o. Tenga erege dödönia mohalöŵö ia ba khö Zo'aya. Tenga erege dödönia maju miföna, bukan. Ifuta-futa manö ia ba da'ö. Möi ihalö dagu lawuri, ba ihogö batu bata. Si mane cuma emo, si mane da manö ifuta-futa na ba orinia. Tenga maju miföna. Tetap tabu manö nibali-balinia. Oto tanö andre tou. Lö berubah. Haleluya. Nah, itu harus so wamalalini. Maju. Ha, masing-masing tafaigi. Idah. Maju dua-dua dia mafataria gilo. Ah, itu harus berubah. Ah, me no so wamalalini era-era. Awena labayagö idanö dibaptis. Labayagö idanö labaptis, lahir baru. Na lö mubaptis nasa, berarti lö hadöi si maju. Masih lö maju nasa, masih aja so. Mungkin selama daha irongo-rongo manö daroma li. Berarti masih ba da'a so ia, ba wamagöli. Mungkin no ifalalini, no irongo daroma li, börö me irongo-rongo daroma li lö sa'ae, lö hadia moroko ia, lö mabu ia, baga, möi ia ba gereja, no ifalalini. Tapi na lö ibayagö ia idanö, ha ba da'a so ia ba golayama tetap. Harus maju nasa no. Haleluya. Harus maju. Amin. Ah, sampai ofeta ba dana nia tobali nyobalu. Maju. Labaptis. Na lö mubaptis maju. Ayo dibaptis, labayagö idanö. Na no labayagö idanö, awena iŵa'ö mege. Labayagö idanö mifalalini gera'erami, bayagö idanö, ba mitema Geheha Ni'amoni'ö. Tela tödöda makade, ada Roh Kudus dicurahkan. Tema Geheha Ni'amoni'ö, ada Roh Kudus. Ah, sudah lahir baru tubuh si bohou. No tubuh si bohou tapi masih ba golayama. Olayama talifusö, böi senang ndra'ugö. Seringkali ini, no tubuh si bohou sudah lahir baru, no labaptis, no ifalalini gera'erania. Wah, sudah aku senang. Hati-hati. Olayama da'a, na lö maju ita nasa, awena ba golayama. Lö hadia sagö ba da'a. Lö balu-balu. Ba golayama. Na so beu, abasö. So zino, aku zino. Tohugö masuk dalam ruangan suci na Geheha Ni'amoni'ö. Seringkali sudah dibaptis tapi masih rohaninya ba da'a. Yang penting wai no tobali Niha Keriso, no labayagö idanö aman. Halaman olayama labe ba danga zi fa'udu. Diserahkan di tangan antikristus. Tapi gitu. Jadi böi ösö senang wa. Ai no labaptis do. Si lö mubaptis, berdoa ena'ö labaptis, eluahania maju to'esi rohaninia. Haleluya. Si no labaptis böi senang do. Ai no labaptis do saya. Yo göi baptis do göi ena'ö maju do. Ha. Si no labaptis göi berdoa. Na irege labaptis manö, ya masih ba danga antikristu. Mungkin, na si mane iraono Gizera'eli mena famayagö idanö, itu ba ginötö la'ötö nasi juhu, ba zura halöŵö zinenge. Tebayagö idanö iraono Gizera'eli la'ötö nasi juhu. Tebayagö idanö. No la'ötö, no la'ötö nasi juhu, na lö latohugö miföna nasa. Lah, eso-so ira. Ba danö si mate. Larugi Kana'ana? No la'ötö nasi juhu sa. Selamat. Tapi lö irugi danö Kana'ana, ba danö si mate. Ba danö manö so, lafuta-futa manö ira. Oga fakhe? Oga fakhe? 40 fakhe. Futa-futa manö ira. Ada harus maju latohugö talifusö. Latohugö. Ah, tapi gati ba zura Fama'ele'ö. Fama'ele'ö faza si 11. Fama'ele'ö 11. Wahyu 11. Olayama, labe ba danga antikristo da'ö. Labe ba danga antikristo. Wahyu 11. Ayat 1. Fama'ele'ö 11, ngawua zi 1. Imane, labe'e khögu zuhu hulö zi'o, ba lamane khögu, "Faoso, su'a gosali Lowalangi andrö awö naha wame'e sumange, awö zangalulu bakha." Lasu'a gosali Lowalangi. La'ukur, lasu'a. Ba olayama gosali tanö baero. Halaman. Perhatikan dah, olayama da'a, tanö baero talifusö. Olayama tanö baero, ba be'e baero, böi su'a ia. Nibe'e ba danga niha baero, lahundra dania banua ni'amoni'ö andrö, labe ba danga antikristo. Ihundra-hundra dania, 42. Oga fakhe da'ö? Tölu fakhe mato, 42 wa'u. Na no tumbu si, ah, no labaptis, selamat. Hah, masih labe'e ba danga antikristus. Makanya harus maju. Harus to'esi. Harus to'esi. Ini memang soal penginjilan, soal wa'atumbu si bohou, banyak. Banyak. Atau seringkali talifusö di ayat da ba zura Mateo 22, yo dania, ato nikaoni, ba lö ato nituyu. Seringkali, ato zi no labayagö idanö. Tapi zi sungguh-sungguh talifusö, berapa? Hadia lö abu dödö Yesu kira-kira ma? Na mamasi ndra'ugö mena. Mamasi ndra'ugö. Sombongo malajao. Ösinia ba da'ö, ha dua-dua. Tanö bö'ö uliho. Lö abu dödö kira-kira. Sebab oroma. Heda, uliho manö fefu. Tapi na lafaigi mangalai sa afönu, tapi uliho fefu. Ha. Si mane gifegi-fegi. Ya, ada ya. Ha, salah uliho. Ada ya. Ya, betul. Ada ya. Ah, lö abu dödö Yesu. Cuma ada de suama ato ini hakiri suade. Si tumbu si bohou ndra'ugö. No falefa ira ba döla wesa. Fo ira ba drami. Ha. Tapi bakha ösi. Kosong. Bakha ösi. Ha uli zi so. Ha bulu zi so. Lö bua. Oh, ya bulu. Na ba wai bulu talifusö. Wi baka ku pakai da tabu bulu suama. Mungkin mufani-fani ka bulunia, baka tabu ai tu mungkin arai-arai dulu. Oh, tabu pakai. Lah benar lö mobua. Habis. Nah, itu perlu. Nah, kuantitas, jumlah, fa'oya, moguna fa'oya. Atau jemaat moguna. Banyak jiwa moguna, tapi böi ha irege da'ö. Seringkali senang. Pendeta yang penting atau jemaat möi ba gereja senang. Tapi na möi ba zorugo, nah, urusan dania dong. Tenga salah möi ba gereja. Bukan. Abua tanggung jawab sebenarnya. Habis ini sofu dania Lowalangi, ya'ugö gembala. Hadia khö jemaat. Haji manis. Mana beda di sini? Bisa. Mau tanggung jawab ida. Itu mi dan buhan dari usaha aku, so ya. Lebih baik ada fabua-bua ita, woi. Daripada ini ba zorugo. No khönia ba So'aya ba lö möi ia. Lebih baik ada am. Wah, mi lo gila. Lö möi ia. Ya, dari sekarang diingatkan sudah. No me lo döi So'aya, ibadah. Labayakö dan ba lö omasi ia. Abai selesai, terus. Terserah saya. Ya'ugö lö wa gembala, wah, ndra'ugö da'a, hadia manö ini ererau i. Mela. Hadia manö ini ererau i. Nah, ini semoga kita bisa mengerti. Ya. Ba zura Halöŵö Zinenge faza 1, ada pertumbuhan jumlah. Ira nifaha'ö mege 12. 12 nifaha'ö munönö. Tobali 120. Munönö wa'ato. Berdoa juga jemaat bersaksi. Bersaksi, dan jemaat juga bersaksi. Berapa keluarga berdoa? Berapa jiwa? Na masing-masing samösa niha i'ohe islamatke, i'ohe ba khö Yesu. Wah, bertambah jiwa-jiwa. Haleluya. Mungkin so niha si lö möi ba gereja. Jemaat bersaksi, "Ih, ayo ba gereja." Mungkin so zi lö mubayagö idanö. Mungkin jumlah jemaat, katakan, jemaat kurang lebih 70, möi ndraono. Apa teras sekitar 70. Hadia göi zi no labaptis, hadia göi zi lö'ö. Si no labaptis, ayo labaptis. Ena'ö munönö zi tumbu si bohou. Haleluya. Nah, bersaksi. Nah, bersaksi. Tetapi kita, Halöŵö Zinenge faza 1 ayat 15. Ayat 15. Me luo da'ö, maoso Wetero, me falukha dalifusö, ba so mato 120 wa'ato niha sowulo ba da'ö. 120. 12, monönö tobali 120. Monönö zui, faza 2 ayat 41. Faza 2 ayat 41. Ba lafabayagö'ö idanö ira zamonaha taroma linia ba dödöra, ba mato 300 niha zi te'anö, ha zi ma'öma'ökhö de 3000. 12, 120, 3000. Monönö zui. Tabaigi faza 4 ayat 4. Faza 4 ayat 4. Ba ato zamati samondrongo li andrö, ba tobali 500 wa'ato ndra mato. 5000. 12, 120, 3000, 5000. Semakin monönö, semakin monönö. Kita berdoa juga jemaat secara jumlah monönö. Haleluya. Nah, bersaksi biar bertambah jiwa-jiwa. Monönö jemaat lewat mungkin tumbu nono jemaat, bisa. Lewat bersaksi, bergabung, bisa bersaksi. Tapi tenga, jangan senang hanya, no monönö ndra'aga ato. Untuk apa dania ato? Tapi fukhö ta. 10 ndraono, samösa lö möi ni'ohe. Habis kira-kira. Samösa lö solo'ö. Oya ndraononia. Tatu na oya mena ato zulului halöŵö. Samösa zana Safika, samösa Zondrino, samösa Zobu Zinisalo, samösa zangai Bulu Gowi. Masing-masing labagi, ahori te'anö zi 10 da. Haleluya. Da'a 10, samösa lö sohalöŵö. Ini. Moguna wa'ato, tapi fa'oya da'ö göi harus fao dengan kualitas. Tadi kuantitas fa'oya, ada di kualitas mutu. Ini yang kedua. Ini yang kedua. Ya, tabaigi, jadi so dua buah kegerakan mege. Si oföna kekerakan beu si föföna, firman penginjilan, susu. Susu. Nah, lewat fa'atubu si bohou, maju. Jadi ta'ila manö na no meningkat na lö. Ya'ita moroi ba wamati, famalalini era-era, faigi-faigi. Na lö manö mufalalini nasa berarti masih ba da'a manö. Na lö mufalalini berarti masih ba da'a stop. Na no lafalalini, awena maju ya ba da'a. Na lö mufalalini, irongo-rongo manö daroma li sa, tapi masih ba da'a manö ba bawa göli. Hati-hati. Ba bawa göli andre ba bawa duhu soi. Ba bawa duhu. Na ba bawa duhu andre i'ila zi so bakha, i'ila zi so baero. Si mane Eutikho, ba zandrela i'agö. Ah, ayo stop. Matonga bakha, matonga gi baero. Börö ba zandrela so zanörö lala, tentu i'ila gi da'ö. Mu'edede gi bakha wolo, ifondrongo-ndrongo gi da'ö. Tapi alio ara ator stop. Tenga bakha aekhu, baero. To. Mate. Ah, mate. Börö na ba da'a, irongo-rongo manö sa. Taroma li, oh ya. Ah, meningkat. Na ba da'a so ita, oh, falalini. Na no so wamalalini, si lö mubayagö idanö, ayo dibaptis, ada Roh Kudus di halaman. Da'a kegerakan si oföna, bergerak, bergerak maju. Latohugö kedua, bergerak dalam ruangan suci. Kita lihat dalam kegerakan Roh Kudus ujian akhir. Kegerakan Roh Kudus ujian akhir. Beu safuria. Beu safuria, ini kegerakan dalam firman pengajaran famaha'ö. Tadi penginjilan, susu. Tapi böi susu manö labe sa'ae, na no tubu si bohou. Na sampai sa'ae, no labayagö idanö, no mondröfi-ndröfi sa'ae, tapi masih susu, masih susu manö. No sa'ae hauga fakhe sa'ae, mungkin sa'ae ya no atua, no deho-deho muai sa'ae, tapi masih susu manö nasa labe. Hewisa kira-kira? Ami memang susu. Ami. Tapi lö sehat sa'ae no. Fasasakanya moguna memang labaru susu. Labe'e firmannya lembut, ami, enak firmannya enak. Tapi na sa'ae susu manö, susu manö. Daroma linia si enak-enak manö, sami-ami manö. Iye tefahowu'ö ndra'ugö, itolo ndra'ugö So'aya. Hanya berkat-berkat jasmani. Ha uli fefu da'ö, ha bulu. Irami ita, gembira ita, oya kegiatan. Ha ba ufa-ufa lagu. Tapi lafaigi dania bakha lu'u si fefu. Ha, ladou'ö talifusö maju. Kualitas. Ada pengajaran. Makanan keras. Ösabe'e. Haleluya. Me tubu si bohou mege, ya tubu si bohou, tubu, me awena tubu labe'enya susu. Sara wawa, dua wawa masih susu. Hauga wawa aefa da'ö? Labe'e, ada, itulah, ira ibu-ibu jangila da'ö. Ya, tenga no lima fakhe masih susu manö, susu manö, susu manö. Ya, enggak. Hauga wawa, labe'e bubu bertege. Nah, no ibertege seda, ibertege, labe'e, ya ngawu-ngawu awahe, lau sabu-sabua, dubu-dubua, bertiga be'e. Lama-lama, ya dola sa'ae. Ayo, dola sa'ae. Ah, telah menuju bong, buyu. Iya, bisa makan dulang. Ya, tole agosi. Ya keras, ya agae. Abe'e sa'ae no. Tenga susu manö. Si manö göi ba daroma li andre talifusö. Ada pengajaran yang keras, materi agak be'e. Haleluya. Na abi andre fatarena, rata-rata. Ah, ami da'i. Nah, aku fetu-fetu. Nah, itu pengajarannya. Abe'e daroma linia. Jangankan fabe'e, waktu manö ara. Na ono sawuyu, coba. Na manga nono sawuyu dengan orang tua. Itu coba lö oya göra. Itu coba lö oya göra. Ono sawuyu ma satua? Satua. Haleluya. Na cuma sia, abone isa pasi feteng, masih ira ono nasa da'ö. Haleluya. Haleluya. Hewisa jemaat? Sapa si fete ma sapa figa? Sapa figa? Berarti 2 jam. Nah, sapa si fete, cepat. Sapa si fete guna matoga sedo sudah selesai. hana. Ah, firmannya, abönö 5 menit, 10 menit. Bisa, Pak. Ah, enak. Lö moguna tafaigi, ta'usahakö, nggak usah. Apa soi matölu ayat sudah. Tapi asal ba siwet, ada dania olofo, tebai ju, mufökhö. Apa manga? Ha, no nasa lö oya-oya, susu nasa. Lö oho ba bölö wohalö, tapi asal ba kopi susu labe. Ezo tenaga. Nggak ada tenaga. Nggak ada tenaga. Abölö wohalö, tapi labe ngai, lau kudu pasun. Habis ini labe ke Papa Mameri. Labe na, oh, maka dia Papa Mameri belajar malah besun sekali manga dua. Nggak bisa. Sekalipun mungkin oya ia satu lusin sabal, tapi itu so tenaga da'ö. Tenga sa'ae, tenga bagiannia. Haleluya. Tenga bagianda sa'ae. Memang moguna mungkin, bisa rasanya susu dari tebadu sekali bisa. Tapi pokok, nah, keras. To'esi sa'ae neke. Haleluya. Ba da'ö lamane dewasa. Pengajaran yang keras. Memberitakan kedatangan Yesus kedua kali dah. Fatohare Yesus kedua kali. Tohare ia ba lawuo dania. Ba wogamö fangawuli Yesus kedua kali, ifaondragö ita dania, ijunu malita. Ba? Ifaondragö ita numalö ba? Ba lawuo, numalö ba Yeruzalema. Numalö ba Yeruzalema. Ba danö Kana'ana. So numero 12. Famaha'ö. Ba wogamö da'ö fangawuli da ba Yeruzalema, so numero 12 talifusö. Angka 12. Keras-keras ma'ifu. Ah, keras-keras ma'ifu. Ada penyucian. Da'a daroma li famaha'ö. Ba zura Hebereo, garis si foma bawa. Ibersikö, igoso, itaba. Garis si foma bawa. Lö ipain-pain. Keras memang. Keras. Di dalam Ibrani 5, Hebereo 5 ayat 11. Hebereo 5 ngawua zi 11. Ada makanan keras. Sogo sabe. Hebereo 5 ngawua zi 11. Ada makanan keras. Böi susah. Ada penyucian. La'ehaogö. Masuk dalam penggembalaan. Di dalam penggembalaan, ba da'ö lasucikan, la'ehaogö. Tiga macam. Ibrani 5. Hebereo 5 ayat yang ke-11. Imane? Ba da'ö oya huhuoda, ba afökhö wamotokhi, me no awe'ewe'e dögi dalingami andrö. Samahaö sa'ae ami ena'ö, na lafaigi mena'ö ndröfi tola sa'ae mamahaö da'a. Me no ara, ba tobali moguna khömi, lafahaö zui ami, ba wamobörö daroma li Lowalangi andrö. Ba tobali moguna khömi zusu, tenga ösabe'e. Susu lagi dikasih. Susu. Ba haniha zamadu susu, ba lö i'ila weta högö, huhuo satulö andrö, me no iraono ia. Ba ba zi no mo'ahonoa, ösabe'e nibe'e, ba zi no mamamaha ya'ira, zi no to'ölö tödö, ba wamaehusi hadia zatulö, hadia zi lö atulö. Ini kualitas. Kualitas yang ada talifusö. Ba da'ö oroma na no dewasa, bertumbuh jemaat. Ba da'ö oroma bertumbuh jemaat, na jemaat so wamalalini. Semakin hari jemaat, semakin hari wa'aurida andre semakin tibohongi. Haleluya. Ha. Möi-möi ba gereja, semakin hari semakin tebohongi. Amin. Amin. Nah, dibaharui. Ba da'ö la'ila. Molawa jemaat. Tenga ha ba wa'ato. Tenga ha da'ö ni'akui ebua gereja. Na ha fa'ebua gereja talifusö. Oya gereja sebua. Na fa'ato jemaat. Ato jemaat sebelum banyak. Soal kekayaan, soal kita, ya, masih jauh. Tapi kualitas, sekalipun kita hanya berapa keluarga tidak masalah. Tapi kualitas harus mantap. Amin. Kualitas harus mantap. Na memang dafulu, fulu möi ni'ajaki fefu. Si mane mege no dafulu ndraono contohnya, fulu molo'ö fefu, dafulu lö möi ni'oni. Ya, ada guna wa'atu doa afökhö khöda. Tenga solului halöŵö, tenga solului noro. Abu wawöne afökhö khöda. Ina, ha bisa. Usaha khöda si samösa da. Ha bisa usaha khöda si samösa da. Tenga solului. Kualitas. Lewat pedang penyucian ada makanan keras. Ba da oroma dewasa rohani. Na no dewasa, tola siap ibaloi wangawuli Yesu kedua kali. Kalau sudah dewasa, tobali ni'owa. Tobali ni'owa. Börö na no dewasa, mesti ada talifusö, oya noro. Nah, oya noro. Banyak beban. Oya göi pengalaman. Oya göi raso wa'afökhö itaögö. Di dalam Ibrani, di dalam 1 Petrus. 1 Petero. Oya itörö ujian. Na masih iraono lö beban nasa da'ö. Na masih anak-anak, ya. Na yang ngerege zoguna, yang penting wöi so wakhe wea. Tapi na no dewasa, wangera-ngera, yang ngerege sa'ae, anau wangera-ngera miföna. Haleluya. Nah, anau wangera-ngerania. Si mane orang tua ya, yang ngerege tödönia satua, yang ngerege. Soguna ba zi samigu hadia. Betul? Soguna döfi miföna, dua fakhe miföna, hadia zoguna. Satua da'ö. Dewasa. Secara rohani, mungkin secara boto, oke, tangerege. Secara rohani ha bisa. Pernah kita ngerege ha bisa, miföna kita nia dodo de pamatigu khö Zo'aya de. Dewasa tuh isi malu. Atau mundur. Di dalam 1 Petrus banyak ujian semakin dewasa. 1 Petero 4. Tapi justru na tahan uji, tataha ujian talifusö, ba da'ö ibe'e Geheha-Nia So'aya, ada Roh Kudus. 1 Petero 4 ayat 12. 1 Petero 4:12. Böi fatuwu khömi galitö wanandraigö andrö ba khömi, si göna ami ya'ami ni'omasi'ö. Böi hulö na itörö ami zi lö irai mi'ila. So wamakao, ada ujian, ada masalah-masalah, so wökhö, so gabula dödö. Itu ujian. Semakin berpikir dewasa. Ndrohu-ndrohu zi no mu'urakha ami ba wamakao andrö khö Keriso, mi'omusoi'ö dödömi. Ba omuso göi dödömi, ba ena'ö owua-wua dödömi na tefa'ele'ö lakhöminia. Na latandraŵaisi ami ba döi Keriso, ya'ahowu ami, me no ahono ba khömi Geheha lakhömi andrö, Eheha Lowalangi. Ba ginötö so gabula dödö, belajar tahan uji. Na tahan ita ba ginötö so gabula dödö, tahan uji ita ba ginötö so masalah, justru ba da'ö ibe'e Geheha-Nia So'aya. Kesempatan. Kesempatan. Di dalam penggembalaan, ba nahia wokhu baloi andre. Jangan lari. Ba da'e iduwagö, ifönui. Ba zi ma'ökhö andre, ya, na so Geheha-Nia manö, kalau ada Roh Kudus, masalah-masalah apa pun bisa selesai. Masalah-masalah apa pun bisa selesai kalau ada Roh Kudus. Dulu, alua döi si föföna aduwa Geheha Ni'amoni'ö. Ba zi ma'ökhö andre tatörö tödö wa aduwa Geheha Ni'amoni'ö. Na aduwa Geheha Ni'amoni'ö, masalah apa pun bisa selesai. Haleluya. Haleluya. Amin. Nah, terakhir, ba zura Zakharia faza 4. Makanya kita berdoa, be'e Gehehamö ma'ökhö andre So'aya. Zakharia 4 ayat 6. Ayat terakhir. Zakharia 4 ayat 6. Zakharia 4 ayat 6. Humede ia imane khögu, taroma li Yehowa khö Zerubabeli da'ö, imane, "Tenga ba wa'abölöu, ba tenga ba wa'abe'eu, ha ba Gehehagu, iŵa'ö Yehowa ngalö." Tenga ba wa'abölöda. Mungkin hari-hari da'a itörö fakhu bawi. Na fa'abölöda, hewisa wolau fakhe ba be'e? Hewisa, na fa'abölöda mena. Khöma göi si raya, ba khöda bapa, ba khöda mama, göna göi, mate fefu. Cuci gelo, mate. So zoma'ö labe balera, labe kolabu. Ba tetap göna, no labe kolabu, göna sa töfökhö mate. Lakolabui awai dohu-dohu sa'ae. Labe balera, labe dalu-dalu, dalu-dalu ada so, dalu-dalu, nah, sunyi leli bari balera. Sampai so zobe Paramex, labe dalu-dalu flu ada, dalu-dalu Bodrex, ena tola dulu. Tapi sampai di mana? Ejo ideke wa'abölöda. Andrö wa tenga ba wa'abölömö. Haleluya. Tenga ba wa'abölöda. Na fa'abölöda samösa. Nggak bisa. Ba suasana corona hari-hari da. Na fa'abölöda nggak bisa. Masih untung khöda masih zona hijau. Tapi ya ada juga sedikit goncangan-goncangan. Toko alio latuhö sekarang sudah dinaikkan biji 8 bisa. Dulu kita biji 7, nggak boleh keluar ke mana-mana. Banyak kesulitan-kesulitan. Na fa'abölöda hewisa wolaŵa wökhö, wolaŵa masalah. Wolaŵa abula dödö. Ta'andalkö wa'abölöda. Na fa'abölö boto tanö andre talifusö. Itugu ara, itugu atua. Itugu atua, itugu. Habis kira-kira. Itugu abölö ba tebai. Na boto tanö andre itugu tebai. Na me lö döta onoro zi 50 kilo, ya da? Onoro no sida manö ne tebai. Maaf, bukan mengejek. Tapi itulah manusia darah daging andre. Iŵa'ö Yesu khö Wetero, "Me awuyu-wuyu ndra'ugö, ya'ugö zamakhai böbö talumö." Ba na no atua'ö dania, la'ohe ndra'ugö ezo so ba zi lö omasi. Lö ila se la'ohe manö möi. Tebai. Na mungkin me inötö awuyu-wuyu abölö ita, möi ita ba da'a, möi ita ba da'ö, ta'usahakö da'a, ta'usahakö tola bisa. Masih abölö. Tapi terbatas. Terbatas. Haleluya. Andrö wa tenga ba wa'abölömö, tenga ba wa'atua-tua, tenga ba wa'onekhe, bukan. Termasuk saya juga. Bukan. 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 Tapi ha ba Geheha dari Roh Kudus. Makanya perlu Roh Kudus. Ayat 7. Hadia atö ndra'ugö ya'ugö hili sebua, föna Zerubabeli so hili sebua? Na so Geheha Ni'amoni'ö, salo'o dania ndra'ugö. Alo'o. Rata. Masalah-masalah si no mohili, masalah-masalah yang sudah memuncak, alawa ai So'aya abu dödögu tebai sa'ae. Hewisa, hewisa woruru'ö hili. Hewisa wokhao hili. Ura so dödögu. Ya, na gotoroi ita dari taruru'ö hili wulörö dai. Hewisa kira-kira wa'abölöda? Terbatas. Sejauh mau mungkin mane, ai, si lö kowea bodau, ru'u hili wulörö. Khao. Ura takö ina alo usto baju mua domena. Nggak bisa. No mohili ebua ai. Mungkin so masalah-masalah zi no ubu-ubu ba dödöda. So zi lö selesai. Hili wö da'ö. Oh ya hili ba no ubu. Hili ada no ubu. Fabir na no gaogo, ba dana da'ö. No ubu ba dödö, So'aya. Marasi. Wanösö hili marasi. Fo'angeraigö manö, apalagi na hilinia ijum sya sai. Ina, hewisa wanösö dami sya. Ina, hewisa dami So'aya. Fahewisa-wisa manö. Berarti baik. Nah, makanya moguna Geheha Ni'amoni'ö. Na so Geheha, rata alo. Haleluya. Amin. Nah, jangan takut. Maka dari dua Geheha Ni'amoni'ö, kita memperingati cerita Roh Kudus dicurahkan. Kita berdoa bagi Geheha So'aya. Mungkin menghadapi masalah-masalah di sekolah, masalah kebutuhan, masalah umur, masalah cukuna, masalah masa depan. Hadia rencana-rencana usaha, masalah penyakit. Berdoa, bagi Geheha So'aya. Na so Geheha Ni'amoni'ö selesai semua. Masalah nikah, Masalah dosa bakha ba keluarga. Abu dödögu sa'ae tebai. Lö lala sa'ae. Untuk ba'a sa'ae. Ah, mohon Roh Kudus. Rata selesai. Selesai. Amin. Amin. Tuhan memberkati kita semuanya. Kita bangkit berdiri. Da talomosi do ya, biar televisi. Da tafazaŵa sapa zinunö ba wanguma'ö, "Kurasakan kasih-Mu, Tuhan, curahkanlah kuasa Roh Kudus." Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Kurasakan kuasa-Mu, Tuhan. Kurasakan kuasa-Mu, Tuhan. Kurasakan kasih kuasa. Kurasakan kasih kuasa Roh Kudus. Kurasakan kehadiran-Mu. Dari awal dengan sungguh-sungguh, kurasakan kasih. Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Haleluya. Kurasakan kuasa-Mu, Tuhan. Kurasakan kasih kuasa. Kurasakan kasih kuasa Roh Kudus. Kurasakan kehadiran-Mu. Kor, curahkanlah. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi sekarang ini. Kor, curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Curahkanlah kuasa. Dengan kerinduan, dengan kerinduan, curah. Obe, dua geheha-Mö, So'aya. Haleluya. Di tempat ada hati yang rindu. Haleluya. Haleluya. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi sekarang ini. Kor, dengan semua tundukkan kepala. Semua tundukkan kepala. Tafatuku högöda, maaf, ya, merah tadi. Mungkin oya hili dödöda. Oya zobu'u bakha ba dödöda. So masalah-masalah, baik ba keluarga, masalah-masalah ba kebutuhan, ba halöŵöda, bisa rata. Lagi, kor, dengan, haleluya. Na so Geheha-Nia mane, andrö. Ae, So'aya, ae, dua Geheha-Mö, So'aya. Kalau ada Roh Kudus, semuanya bisa tertolong. Haleluya. Haleluya. Ada yang rindu, ada yang butuh, moguna Geheha-Mö, So'aya. Ena'ö tola rata, ena'ö tola selesai. Fazaŵa danga ma'andrö. Kalau kita butuh, fazaŵa danga. Kami percaya, na so Gehehamö So'aya, semuanya bisa selesai. Ada ia sebesar apapun, gofu wa'ebua hili andre, gofu wa'oya noro dödö andre So'aya, gofu wa'abua So'aya gabula dödö andre, semuanya bisa diselesaikan oleh Tuhan. Haleluya. Kuatkan hati kami. Tetapkan firman-Mu dalam hati kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Oh, haleluya. Terima kasih. Terima kasih. Haleluya. Terima kasih. Haleluya. Saya merasa, ira talifusö. Haleluya. Masih ada waktu beberapa menit lagi. Semua tundukkan kepala. Masih so waktu beberapa menit. Mungkin so zorasoi abua sibai So'aya. Abua sibai So'aya. Haleluya. Tebai. Haleluya. Da tafuli fazaŵa dangada siapa yang butuh. Fazaŵa danga na tarasoi abua talifusö. Semakin ara semakin ebua hili andre. Abua noro dödö. Fazaŵa danga. Haleluya. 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 Engkau yang menolong, Tuhan. Engkau yang menolong semuanya. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Turunkan tangan. Terima kasih. Engkau tolong semua. Engkau peluk kami. Engkau menyelesaikan semuanya. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih. Segala puji, hormat, syukur, kemuliaan bagi nama Tuhan. Terima kasih. Dalam nama Yesus kami berdoa. Tetapkan firman dalam hati kami. Haleluya. Amin. Silakan duduk, ira talifusö. Da ta'owuloi persembahan. Da tafazaŵa sambua zinunö ba wanguma'ö, "Foso si no foso." Foso si no foso, oroma hagamö. Foso si no foso, foso si no foso, oroma hagamö. Sara ndröfi atolu, bawa batu ba lilo, samati fefu foso, si no foso, foso si no foso, foso si no foso, oroma hagamö. Foso si no foso, oroma hagamö. Sara ndröfi, sara ndröfi atolu, bawa batu ba lilo, samati fefu foso, si no foso. Dasunia Yesus, haleluya. Pengumuman ibadah khöda hari Selasa, si mane si biasa. Ya, kembali ke jadwal yang lama. Yang pertama, hari Selasa dania ibadah bözi 4 sore. Ibadah doa penyembahan hari Selasa, ya. Baik, Tuhan tolong kita semua. Dan juga tetap kami sarankan kepada jemaat, itu sudah ada ember, sudah disediakan tempat untuk cuci tangan. Ya, ya, meningkat juga. Bagus, bukan kena bermisokoro dan yang kena bersih. Ya, artinya tetap meningkat juga. Selama ini sudah bersih, tapi meningkat lagi. Ya, kalau misalnya datang ibadah, cuci tangan, ada sabun, so sabun di situ, dicuci bersih. Kemudian kalau bisa jaga jarak sebisa mungkin, ya bagaimanalah jaga jarak. Ya, situasi kita sebenarnya jaga jarak. Ya, baik, Tuhan tolong kita ikuti protokol dari pemerintah itu saja ya. Baik, Tuhan tolong kita. Kita berdoa, na lö hadia perubahan, jadwal ibadah dania tetap seperti biasa. Tapi na me karatu perubahan dania, tentu juga berubah dania menyusul. Baik. Ibadah, ya, ibadah hari Selasa. Untuk mahemolu, kan biasanya so ada dania tuh. Ada tidak, wanema Eheha kedua. Ha, wanema Eheha kedua. Jadi, tadi juga sudah konfirmasi dengan Bapak Pendeta Sugian. Karena kita masih di bawah pengawasan juga, masih ada gembala otonom kita. Jadi, imane Bapak Sugian, me si menda situasi ua, ibadah mahemolu la satu kemanira hari Selasa dania. Jadi untuk mahemolu la dikhöda ibadah. Ya, la dikhöda ibadah, tapi tasatukan manö hari Selasa. Tadi sudah saya sampaikan memang no be'e dadinya dö. Uwa'ö mane na bisa na tola mena'ö ibadah hari Selasa tagabung untuk mahemolu hari Sinaya. Tapi mane böi ua mengingat situasi. Ya, jadi kita ikuti saja petunjuk juga karena masih otonom kita juga kita ikuti ya. Jadi untuk besok ibadah tidak ada hari Selasa, ibadah doa penyembahan. Jadi kita gabung ibadah mahemolu, kita gabung hari Selasa. Baik, itu saja pengumuman. Tuhan memberkati kita semua. Oke, kemudian selanjutnya, sekalipun mungkin suasana corona juga, tapi program di gereja kita tetap lanjut. Salah satu pengeluaran maka bongi ba selama masa adanya tuh kita ibadah di rumah, itu ada perjamuan kemarin sudah kita beli dari kas gereja kita ambil, itu ada sekitar 100.000 tempo hari. Jadi kas kita berkurang. Kemudian artinya yang apa? Yang sudah dibagi kemarin oleh saudara lafaki dania bisa disimpan saja, artinya kita pakai untuk ibadah kita ke depan dania. Itu. Kemudian termasuk triplek khöda untuk ba speaker göi. Na awara so waktu, awara tabe ginötö untuk bisa taperbaiki. Lö apa-apa na lö tekiko atau akoi audio kadang bisa gitu. Na no awai gitu fufu da sapu-sapua. Ya bisa teknis dania folaksanakö. Na gitu ese-ese gi lala halöŵöda. Satu-satu maju tu ese gi namötöna. Baik, ini untuk mengingatkan bagi kita semuanya. Berikutnya, so mege zi bertanya soal selama da'a kita ibadah di rumah tentang persembahan. Karena dulu sebelum ibadah di rumah ada ditanya sama Bapak Mamudi, harusnya ki persembahan, Om. Jadi kami sampaikan dikumpul, tiap ibadah dikumpul. Kalau memang ada waktu diserahkan, diserahkan. Jadi tadi ada yang beberapa sudah menyerahkan. Ya, kalau ada diserahkan, kalau tidak, tidak apa-apa juga. Bukan patokan ya, bukan paksaan selama ada sudah ibadah berarti harus ada persembahan. Kalau memang sudah ada yang dikumpulkan, diserahkan. Kalau tidak, tidak jadi masalah, tidak apa-apa. Baru sudah mau ya bisa dah. Oh, kami ilama ade, ya tidak apa-apa. Kalau diserahkan langsung bisa. Kalau tidak juga tidak apa-apa. Baik, Tuhan, apakah itu bagi data ibadah dikumpulkan atau tidak? Ya, tidak jadi masalah. Nah, itu ya. Baik, Tuhan menolong semua. So tambahan? Oh ya, oh ya, saya lupa. Untuk pelayan hari Selasa, pelayan hari Selasa, zolai pujian dania Bapak Ama Murni, kemudian pelayan kolekte Ibu Ina Nusa dengan Ibu Ina Murni. Ibu Ina Nusa dengan Ibu Ina Murni. Baik. Itu saja pengumuman. Apa ya? Apa ya? Oh, hari bale. Sore. Uji apa? Hari sore, hari sore. Hari Selasa. Uji apa? Aku puji hari bale. Ah, iya. Tapi kan mungkin oi baloi kita uji hari bale. Nah, jadi kita usahakanlah, kita bagi waktu sebisa mungkin ya, sebisa mungkin. Karena memang rencana mau kita gabungkan mahemolu, cuman meni pasukan di bawah hari Selasa saja, sudah kita ikuti juga. Baik, itu saja. So tambahan kira-kira sa? Enggak ya? Baik. Nanti kita akan selesaikan. Mari kita bangkit berdiri semua, tolong silo kita berdoa. Haleluya, terima kasih Tuhan, semua kemurahan, kebaikan Tuhan bagi kami, semua anugerah Tuhan. Biarlah perjalanan wa'aurima ya'aga sidang jemaat-Mu, i'otarai akaoni wa'aurima andre So'aya, ofeta dania ba Yeruzalema si bohou, perjalanan kami Tuhan aman di dalam Engkau. Ya'ugö zo'arakhö, ya'ugö zotuntun jemaat-Mu, ya'ugö zotuntun wa'aurima zombaja musana ya'aga, semuanya selamat dan semuanya bisa mencapai Yerusalem baru. Hadia ia zi tobali masalah-masalah selama wanöröma lala ulidanö andre So'aya, bongi ma'ökhö falukha ndra'aga, so wege'ege, so daŵa hörö, so dabula dödö, so wa'atola zi dödö, so wökhö, so wa'ambö zoguna, so hadia ia zolohi ya'aga macam-macam So'aya, oya zi tobali hili noro dödö ba wa'auri andre. Sondröni ya'aga furi zolohe tebai atata, tebai masösö So'aya, tebai matörö lala andre So'aya. Obe wa'abölö ba khöma, ya'ugö öfatenge Geheha Sanolo. Obe dödö satua-tua, kami percaya, na so Gehehamö, semuanya bisa selesai. Terima kasih Tuhan. Kami berdoa buat yang sakit, si tebai obe wa'abölö, baik Ibu Ina Nuru, ya'ugö ötolo, Ibu Ina Gayusu, obe wa'abölö. Saudari Moni, Tuhan tolong juga jamah, baik juga Ibu Ina Mary, Engkau tolong juga jamah, biarlah tangan kasih setia Tuhan senantiasa diulurkan bagi kami. Si manö göi So'aya, yang lainnya juga Engkau tolong, ampuni semua kekurangan, kelemahan, baik hamba-Mu, segala sakit penyakit, kami usir, kami tolak dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa. Tuhan tolong sembuhkan yang lain-lain juga, baik keluarga masing-masing Tuhan tolong, yang sekolah Engkau tolong, lala halöŵö sidang jemaat-Mu ya'ugö tologö fahowu'ö So'aya. Tenga börö wa'abölöma, semua kemurahan Tuhan. Berkati, Tuhan berkemurahan senantiasa. Terima kasih Bapa. Terima kasih seluruh pengorbanan sidang jemaat-Mu, Engkau balaskan berlipat kali ganda. Terima kasih. Fabali-bali ndra'aga ba zi lö ratö, biarlah Tuhan berkemurahan bagi kami senantiasa. Tuhan menolong kami sertai pulang dengan selamat. Ibadah hari Selasa, biarlah Tuhan tolong, öbokhai rahasia daroma li-Mu ba khöma. Sidang jemaat yang masih bede Zo'aya, da tatema howu-howu. Biarlah berkat dan damai sejahtera dalam persekutuan dengan Allah Bapa, Allah Sang Putra, dan Allah Roh Kudus menyertai kita. I'otarai ba zi mane fa'alaŵa luo andre, irugi zi lö aetu Maranata, mangawuli ia si mendrua kali. Dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Selamat siang, Tuhan memberkati kita semuanya.